Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini ada PC all-in-one Lenovo Idea Center A340-241WL. Jadi ini akan kita bongkar dan akan kita tambah SSD ya, SSD NVMe karena ini ada slot NVMe. Jadi yang bawaannya ini masih bisa dipakai juga sebagai data dan NVMe akan kita jadikan sebagai Windows-nya. Jadi langkahnya harus kita buka dulu. Nah, ini dia. Jadi yang ada di bawah ini, obeng ini sebagai pengunci aja. Saat kita buka, cep, tuh untuk biar apa namanya ini, biar terangkat SD-nya. Kemudian baru kita kita congkel di samping-sampingnya ya. Caranya seperti yang tadi udah dilihat, dicolok obeng, kemudian diputar ke kanan atau ke atas. Oke, kemudian ini yang di samping-samping ini kita kita congkel sedikit demi sedikit. Sangat hati-hati ya. Karena kalau sampai pecah ya nombok. Jadi harus ekstra hati-hati. Nah, ini bagusnya memang ada 2 orang ya, yang pegang satu, yang congkel satu. Nggak bisa sendiri ini. Bisa, tapi emang agak susah. Ini ada juga ini. Pernah juga ada juga alat yang besi, tapi kami nggak berani pakai yang besi. Oke, karena agak susah kayak gini, jadi ini coba kita kita coba lepas ini kakinya dulu ya. Kita buka bautnya. Ini ada 4 bautnya ya di penyangganya ini. Oke. Jadi ternyata pengalaman kami ini kalau udah dilepas ini dulu lebih mudah saat kita kita lepas casing dari LCD-nya. Karena sudah itu tidak ada lagi yang nyangkut di belakangnya. Jadi saat kita lepas cover belakangnya langsung terlepas. Tapi agak susah juga, bukan langsung bisa, harus ekstra hati-hati, harus kita congkel juga sedikit demi sedikit kayak gitu. Coba lihat aja prosesnya ya. Karena harus kita cari posisi yang pas ya. Kita congkel sekali lagi di sampingnya. Entah kenapa dia buat kayak gini ya. Aduh. Jadi agak susah juga kalau kita upgrade-nya. Ini sengaja agak kami percepat prosesnya biar dilihat ya bahwa ini agak susah saat kita melepas ini. Oke, di sini prosesnya sudah kami percepat videonya ya. Jadi harus kita kiri kanan harus kita renggangkan dulu ya.
Jadi kalau sudah renggang nanti baru kita angkat, kita buka dari bawahnya dulu. Kalau masih keras kita kita tarik terus, takutnya crash ya. Oke, ini kita berdirikan dulu ya. Nah, ini dia sudah. Kalau sudah renggang dari bawah, ini bisa dilepaskan. Ini yang di atasnya masih, bagian atasnya masih ini. Oke. Oke, nah ini dia sudah lepas ya. Nah, jadi ini tinggal kita bongkar plat sengnya ini. Kita cari di mana letak slot untuk SSD NVMe ya. Nah, ini hard disk. Ini yang kita angkat ini speakernya. Kita lepasnya dulu. Oke, kemudian kita lepas, kita buka bautnya ini. Ini lumayan banyak baut juga di sini. Jadi ini agak susah karena ada lem dia di port USB-nya, ada kayak seperti lem. Nah, ini dia. Nah, ini dia sudah nampak bagian dalam mainboardnya ya. Nah, ini dia slot untuk SSD NVMe. Oke, ini akan kita pasangkan SSD-nya. Ini kapasitas 256 GB. Oke, ini sudah ada dikasih bautnya langsung ya. Ada juga PC kebanyakan dia agak dikasih baut yang ini. Jadi harus kita cari baut yang cocok untuk slotnya ini. Oke, kita pasangkan bautnya, kita kencangkan. Kemudian kita pasang kembali plat sengnya, kita tutup kembali ya. Ini RAM cuma satu slot ya. Ini hard disknya 1 TB. Oke, kita pasang kembali. Jadi ini setelah kita pasang, ini nggak kita pasang nggak langsung kita pasang casingnya. Jadi ini akan kita coba install ulang dulu. Maksudnya kita install Windows di SSD ya. Nanti kalau sudah siap Windowsnya, sudah nggak ada masalah lagi, baru kita pasang kembali cover belakangnya. Oke, ini kita tutup aja dulu plat sengnya. Ini baut-bautnya kita pasang aja semuanya. Oke, lumayan banyak juga bautnya ya, karena di sini dia nanti akan kita pasang kakinya ya, makanya dia harus kuat juga di sini.
Oke, setelah selesai kita pasang pasang, sekarang kita pasangkan mouse dan keyboardnya. Kemudian kita pasang kita pasang flash disk Windows-nya dulu. Baru kita pasang chargernya ya. Nah, ini dia sudah hidup. Kemudian kita tekan F12 untuk masuk ke boot menunya ya. Oke, kita pilih ini Legacy PC Pro, baca. Kemudian yang saya bawa lagi di bawahnya ini harddisknya 1 tera. Kemudian di bawahnya apa ini, Realtek PCIe, yang ini yang UEFI SanDisk. Saya pilih yang flash disk Windows-nya ya. Untuk tata cara lengkap untuk install ulang ada di video kami sebelumnya. Jadi ini hanya sekilas saja. Oke. Kita tunggu sebentar sampai ada pilihan time and currency ya. Language, time and currency, pilih Indonesia yang di tengah ini ya. Next. Oke, kita pilih Windows 10 Pro. Next. Nah, ini dia yang harus kita perhatikan. Yang drive 0 ini adalah hard disk lamanya. Sedangkan drive 1 ini adalah SSD NVMe-nya. Oke, ini kita format dulu ya. Kemudian baru kita install. Oke, SSD NVMe ini yang paling bawah. Kemudian kita bagi new baru. Oke. Nah, ini yang kita install ulang, kita jadikan Windows-nya. Ini kita tunggu sampai 100%, kemudian sampai selesai Windows-nya, baru kita pasang kembali casing dan kakinya. Oke, sudah selesai ya Windows-nya. Jadi ini kita pasang kembali casingnya. Nanti setelah kita pasang casingnya baru kita install ulang, kita install aplikasi yang diperlukan. Nah, banyak juga itu, ada PCIe. Nah, di belakang kursi itu ada juga PCIe satu. Nah, ini dia untuk cara kerja yang tadi, yang cagak ini dia. Seperti ini dia ya. Bentar ya. Nah, ini dia kalau kita putar banknya, jadi pengunciannya akan terangkat dan otomatis LCD-nya akan terangkat. Nah, jadi yang diangkat pertama yang sebelah sini ya. Nah, jadi waktu mau pasang kembali, pastikan posisinya sudah tidur ya istilahnya ya, sudah rebah, bukan tegak. Nah, kayak ini. Oke, kita pasang yang dari bawah dulu ya. Nah, ini bawahnya dulu. Oke, seperti ini. Nah,
Kalau sudah pas, baru agak ditekan. Tunggu. Dia lebih mudah saat dipasang kembali ya, daripada dilepas. Daripada saat dilepas maksudnya ya. Nah, oke, kalau sudah, kita angkat dulu. Kemudian kita rapatkan bagian atas dan bagian bawah secara seimbang ya, jangan berat kiri atau berat kanan. Secara seimbang direkatkan. Hati-hati juga, walaupun mudah ini hati-hati juga saat dirapatkan, karena kalau salah-salah bisa pecah juga. Oke, kalau sudah kita rapatkan semua, kemudian kita rebahkan lagi dan kita pasang kakinya ya. Oke, ini kakinya ada 4 baut di kaki. Ini kita pasang semuanya ya. Oke, kita ikat bautnya dengan kencang karena ini tumpuannya ya di sini. Harus hati-hati otomatis. Oke, kita pasang penutup kaki belakangnya ini biar rapi ya. Oke, setelah itu baru kita install yang aplikasi yang diperlukan. Untuk cara install aplikasi ada di video kami sebelumnya. Jadi mungkin cukup sampai di sini video kali ini, bagaimana cara bongkar Lenovo I/O tipe ini ya. Terima kasih sudah menonton video ini. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa di like, di komen. Bagi yang mungkin kurang dipahami, insya Allah akan kami jawab. Dan tentunya jangan lupa di subscribe channel ini agar kami semangat terus dalam membuat video yang lainnya. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.